Macie czasem generalnie takie dni, że przychodzicie do domu, zależnie tam co robicie, ze szkoły, nieważne jakiej, gimnazjalnej, licealnej, wracacie z uczelni, przychodzicie do domu z roboty i od samego rana macie wrażenie, że to będzie zły dzień. I przychodzicie, potem wracacie do domu po wielu godzinach. W moim przypadku dzisiaj było to, bo jest godzina w tym momencie, zbliża się 11:30 w nocy. Wtedy są najlepsze klimaty na vlogi. Najlepsze rzeczy przychodzą do głowy. I macie takie, przychodzicie do domu i macie takie... Wszystko źle. Wszystko źle. Nic nie pasuje, nic się nie zgadza. Jest w zasadzie do dupy kompletnie. Ale nie o tym w zasadzie chciałem mówić. Ja tak przeważnie mówię, że nie o tym chciałem mówić. Ja chyba w końcu nie wiem, o czym ja chcę mówić. Tak, wiem, że tu jest mikrofon i pewnie nie powinno go tu być, ale chcę, żeby was ta czerwona końcówka nęciła w ten dziwny sposób i odwracała waszą uwagę. Także ja taki dzień dzisiaj właśnie miałem. Dzisiaj mój roboczo-edukacyjny dzień wynosił circa 13,5 godziny. Także mam dość, ale mam jeszcze siłę taką coś tu złonacyć, póki bateria oczywiście nie padnie, bo wiem, że tam jest niej niewiele, ale no... Przyszedłem dzisiaj do domu z myślą, będę się bawił, patrzcie jaki mam ładny pendrive, bytom.pl. Przyszedłem do domu z myślą, że zrobię coś na YouTube'a, że jakąś grę nagram czy coś takiego, tylko tak się podrapałem o tak po brodzie, której nie mam, bo się ogoliłem, zaś wyglądam jakbym ledwo drugą klasę gimbazy opuścił. I pomyślałem, co tu nagrywać? Wszystko już było. Czekałem na GTA 5, GTA 5 zaś nam przesunęli, już pewnie o tym wiecie, a jak nie, no to już wam mówię. GTA 5 przesunięte i co tu zaś wałkować? Nie mam siły, zmęczony, zły, rozdrażniony, głodny, niewyspany, zaspany, przybity, roztargniony. Nie chce się grać. Mi się nie chce grać w takich sytuacjach. Wiem, że granie to jest rozrywka i że to powinno służyć jako takie odstresowanie i tak dalej, ale ja jak jestem w takiej sytuacji, to mi się kompletnie nie chce grać. Do grania trzeba mieć, myślę, odpowiedni humor, nastawienie, trochę jak ze współżyciem seksualnym. No, a gdzie wy tam ich współżycie? Byście gołą dziewczynę to chyba na zdjęciu w gazecie widzieli. No ale jakbyście kiedyś współżyli, to zobaczycie, że generalnie też nie zawsze się chce i też nie zawsze jest siła i ochota. Znaczy prawdopodobnie tak mi kolega opowiadał, bo skąd ja mogę wiedzieć? No, chyba też z gazet i z telewizji. Ale chciałem wam powiedzieć, że udało mi się, coś wam pokażę, udało mi się w ciągu bardzo niedługiego czasu przebrnąć przez książkę, którą powinniście znać. Jest to w moim przypadku 6. już edycja, widać. Jest 6. część Wiedźmina pod tytułem Wieża Jaskółki. I no nie jest to takie chudziutkie, jakby się wydawało. Czytałem głównie jadąc autobusem, pociągiem i tak dalej. I pierwszy raz zdarzyło mi się tak, że książka wciągnęła mnie, że czytałem bez przerwy w zasadzie. Bez przerwy przebrnąłem przez 280 stron książki. Nie zdarzyło mi się to nigdy w życiu w przypadku żadnej lektury, na przykład szkolnej. Ja przebrnąłem przez wszystkie lata edukacji, a trochę już tego było. Jest to średnia wieku już starszego nastolatka. Trochę tego było. Nigdy nic mnie tak nie wciągnęło jak właśnie Wiedźmin. Została mi ostatnia część, czyli Pani Jeziora. Jest takim przyjaznym tutaj rubaskiem, ale myślę, że też niedługo mi zajmie przez to przebrnąć i bardzo się cieszę. Właśnie taki miałem zamiar przebrnąć przez te Wiedźminy. W ogóle przebrnąć to brzmi tak brzydko trochę, bo to ma jakąś taką negatywną konotację. Przed Wiedźminem III, przed wyjściem gry, żeby sobie te książki ogarnąć i dopiero teraz widzę, ile traciłem. Teraz widzę, jak wyglądałoby mniej więcej granie przeze mnie w 1 i w 2 po przeczytaniu tych książek i jak bardzo granie w te gry bez znajomości tych książek jest jednak zubożone. To nie znaczy, że nie bawiłem się dobrze, bo przechodząc Wiedźminy bez nawet znajomości tej lektury bawiłem się świetnie, ale teraz widzę, że mając znajomość kontekstu bawiłbym się o wiele lepiej. Także jeżeli jeszcze nie czytałeś tak jak ja, a ja nie czytałem, bo jestem głupi, a teraz się wziąłem za czytanie, kiedy na to paradoksalnie mam najmniej czasu. Także jak masz czas, to czytaj, a jak nie masz, to też czytaj, bo naprawdę warto, przed premierą przynajmniej 3 warto się z tą tematyką zapoznać. No, a jako, że tak lecę, w ogóle patrzcie jaką mam fajną zakładkę, katechezy dla dorosłych. Nie wiem kiedy ta bateria zdechnie. Sznupałem w szufladach i patrzcie co znalazłem. Oryginalne karty
Oryginalne, widać to ładnie, oryginalne austriackie karty Piatnika z rosyjską rodziną carską, familią. Byłem kiedyś bardzo strasznie okropnie zajarany w ogóle grami karcianymi i tematami w ogóle i szedłem do sklepu na przykład takiego z kartami i patrzyłem na tą wystawę i oglądałem te karty i to mnie fascynowało. To jest wszystko pięknie wykonane. Te wszystkie detale, te piękne rysunki. Tutaj każda postać jest jakąś prawdziwą postacią historyczną. Po prostu to mnie tak jarało, że ja jak wchodziłem do tego sklepu karcianego, powiedzmy, i czułem zapach tej folii, tej nowości tych kart, to ja aż tak cały chodziłem, aż mnie tak trzęsło. Podobne miałem odczucie, jak miałem fazę za bajtla na kolej. Bo na przykład, no jak ktoś chciał być kosmonautą i tak dalej, to jakie marzenie za bajtla mogło mieć dziecko z Bytomia? No chciałem być kolejarzem, ale jak się kapłem, że ciuchcie już nie robią ciu, tylko są takie elektryczne lokomotywy, to już przestało mi się chcieć być kolejarzem, ale jak jeszcze tego nie wiedziałem, to niejedną wajchę na wyłączonym torze przeciepłem i na niejednej glajzie się potknąłem i wywaliłem. I powiem wam, że zapach podkładu, którym są nasączane, znaczy tą taką bejcą, tą substancją, którą są zabezpieczane podkłady kolejowe, to jest zapach mojego dzieciństwa. Jak kiedyś gdzieś podczas lata, jak jest ciepło i to się unosi, poczułem ten smar, tą bejcę i ten specyficzny gorąc, to mi przed oczami przeleciało całe moje wczesne dzieciństwo, jak miałem 6, 7, 8, 9, 10 lat. Bo tak na marginesie to zapach jest takim bodaj najsilniejszym bodźcem pobudzającym nasze zmysły. Także doświadczenie dość takie specyficzne i bardzo ciekawe i takie, no, że kręci się łezka wokół i jednak jak się było, za bajtla było fajniej, nie? Jak można było robić głupstwa i teraz się robi w zasadzie nie mniej, ale teraz już trzeba brać pod uwagę odpowiedzialność za nie. To takie niefajne, za bajtla było fajniej, no. I tak wychodzi, że będę o wszystkim mówił. 13 mamy IM, 13 piątek na marginesie. Drugi raz w roku wypada 13 piątek, to się zdarza jakoś bardzo rzadko. 13, 14, 15 będzie IM. Ja na nim będę. Prawdopodobnie we wszystkie dni, i w piątek, i w sobotę, i w niedzielę. Także jak ktoś się chce spotkać, uścisnąć rękę, wymienić poglądy, dać se po pysku, no, ostrzegam, znam karate, to będzie szansa i też właśnie przy okazji polecam wam tu wam pokażę, na mojej gębie. Puf. Mam nowe wzory koszuleczek. Patrzcie, jakie ładne. Nie byćcie tacy, mówię wam. I ja jakby mnie było stać, to sam bym se kupił. A tak poważnie, wszystko moimi rękami wykonane, tymi ręcami to tworzę. O, tymi. Patrzcie, moje autorskie wzory. Cena niewysoka. Dobrej jakości materiał. Polecam. No. I tak to wygląda. Wróciła zima jakoś 2 dni temu. W ogóle pogoda robi takie rzeczy ostatnio, że podczas jednego dnia potrafi być śnieg, deszcz, grat, deszcz ze śniegiem, wiatr, ciemno, jasno, słońce i zimno. I ja to niestety bardzo odczuwam, bo ja jestem tym całym homo-teometopedofilopatą, że na przykład mnie boli noga bardzo tak w stawach, jak się robi zimno albo jak deszcz pada i no, ja cierpię z tego powodu. Niewiarygodnie. Cóż, i to by było w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że uda mi się wykrystalizować jakiś pomysł taki, że do czasu premiery GTA 5, która została, jak już mówiłem, przełożona, coś tam na tego YouTube'a złonacę jeszcze, coś wysznupię z jakiejś półki wtedy czy coś. Śledźcie Facebooka, śledźcie Hitboxa, bo ostatnio więcej robię live'ów jak na YouTube'a, bo w tym moim ograniczonym czasie po prostu, jak mam czas, to wolę zrobić live'a jak na YouTube'a, bo na live'ie możemy sobie pogadać, wy piszecie, ja to czytam, gadam, mamy ten kontakt, możecie mnie zdonatować. I w ogóle wszystko jest fajnie. No. I tak to wygląda. Co mogę powiedzieć? Patrzcie tam jako, ubierajcie się ciepło, nie dajcie się pogodzie oszukać i idźcie spać. Ja zaraz idę spać. Znaczy, oglądacie to, zapewne większość z was jednak za dnia jak w nocy, ale jak ktoś to widzi w nocy, to czujcie klimat. Idźcie spać. I widzimy się na IEM-ie. Przynajmniej tak en face w prawdziwościach. Cześć i czołem.